Bisibrumni chini thayo joi Subrai joto no bisikatalni puila sekang khakchangma tei khulumaya pharo joto luku adong rokno joto sara hol Tripura rajyoni joto Tiprasa rokno phaida haike sing jora o sing obo haiklai no mangpli nukjagoi tongo Guruni bisingtwi kwbangma bini sajak sajlasong obo haite rokno Mahavani rokno khwlaijaknai tongo haipano sing proshno achayo obono kebo obo tangi khlai tong tangi Bisibrumni khwlaijaknai tong o bani eba o ter tamo sing sia eba o mela no tamni bagwi khwlaijaknai tong obo hairokno sing silaina dige thangano o jagao chini central tai chini branch ni kwbangma chini tangkara chini guruni sajlasong rok tongbayo borokni bisingtwi sing phaida haike kubui tamo sing siwi nailayano tai chini khana hingkaino sing saimano chini Mahavani ter hnai hanjago o ter tamni bagwi eba bobohai klaiयै khwlaijakna dige thangoi tong sing nalayano phaida haike takhuk nini sinimung tai tinini je samung ba khanani je samung tangbo bohai preparation najagoi tong kya saikna joi Subrai ang kai tini o Subrai langsa terni committee ni secretary ang tini o jaga kok thai sana sekang jotono no pai phaiywi khulumaya pharo sini je 25 tamo 2025 ni Subrai langsa ter Subrai surima bosong Subrai sualwng society ni bisingtwi je loa jijak khana 7 tarik April palaijaknai thangoi tongo o 13 joto phaiywi hasteni joto khagonang chini khungthai bara rokno phaiywi naiphainani bagwi manjakphainani bagwi joto ni tharino koimung जों तिनि chini 13 no palaijaknai thang tongo chini je Mahavani mahatithi chini je aro mahajogyo ongnai Chandramadev puja khwlaijaknai o pujani bisingtwino जों o jaga Subrai langsa ter hnai जों tini palaijaknai khana 7 tarik April sombar ngai tei ang koina muchungo chini o 13 no jotono phaiywi naiphainani bagwi chariwiti sanani bagwi ang jotoni thani no koim phaida haike taibo sing tai khoroksa haino hai jotonon khulumaikia ani sinumung kai bobohai samung tang abono kia saikana rinta tai sinumung mani yak acha ani sinumung hungkai ani mung Swapan Debbarma Subrai sualwng society ni general secretary hungkai sinimo je tabuk khana je ter palaijaknai obo hungkai sini Subrai sualwng puila je जों 2000 simi je banimanoi o Tripura hasteo loko shanti manav shanti rajyo shanti ni bagwi mahajogyo जों Bisibrumni bisawaisa April ni 7 tarik ni je o tariko mamang khwlaijaknai phaio hingkai khana bo haina hai sini 2025 ni April mas ni 7 tarik klai tongkha जों abon bagwi no jaga joto loa jijak hingkai abon bagwi no ang koina musungo sara Tripura hasteni lokorokno je tini o channel ni bisingtwi nai tongnai rokno norok o sakmagat bridge mela je khaimani o je songranti mela khaimani bridge o madono mo khwlaijaknai tongo telemura sub division under o sakmagat hingkai joton sinuo oroni sakmagat bridge no hingkai jara nugui tongnai nai tongnai phai naiphaibani bagwi borokno paiphlaibuya kobok jao central committee ni bukhaktwi tai Subrai surima bosongni bukhaktwi hasteni lokorokno busuk jorani bisingo o program no seng sajaknai khana program to khana samung chinimo jat mela chengnai obo to chini aro narwai motom narai okra phainai chengmani khe जों 6 ta ni simi chengnai hingkai chini aro narai motom narai okra to phainai chini Tripura hasteni Tiprasa hamkrai mantri borom gonang Shri Vikas Debbarma phaisok koinai tai chini hasteni chini bubagra joto Tripura hasteni lokorokno khasuksa chini Prodit Kishore Debbarma bo phaisok koinai hingkai tai chini em komal koloi tongnai hingkai aboni logi telemura SDM ni bo phainai tai mungya kami video phainai tai o jaga chini central committee homosang bodol tai chini youth ni hingkai tai chini o jaga joto o elakarni joto mela committee borok bo o jaga belai nangkukmani tini usuk jora borok tini jora usuk jora borok samungno yapri barogui
ha baksa pal baksa kai tini samung hawlaijak hingkai khana to mela chengjangnai o melani bisingtwi sini jotoni thani saklai mung tongnai sara Tripura hasteni luku rokno gusang tai boyar gusang sipjagoi jotono manav shanti luku shanti ni bagwi o jaga moha jogo khwlaijagoi tongo taklai 25 tomo hingkai tai tai rokno khwlaijaknai digi sini o jaga jotoni sai puila khwlaijaknai abo hingkha sini Chandroma Devi no jeng puja khwlaijaknai aboni pore tongo sini navagraha akrok abo sini je sidan rok borok khaitai saboni line no kaham kai je motai jotono borok sairi mano tai jogo khwlaijaknai hingkai aboni sate sate oro totai mela hini rekha jokon haksal sampani nini phalnok phalan bagwi baksa phaijak kwbangma buini bosongni ba chini bosongni kwbangma jekono jotono jati dharma borno aboni nirbisheseno je mela khwlaijaknai phaimano tongkasang sakasang ni bisingtwi kono walai suklai kwrwi kebong mung kwrwi khai jara phainaibo oro mane jongno subai thangnangtho walai kaija kebong mung ta khaito oborono ang message khaina musungo ba khaika o channel ni bisingtwi hingkai naima thang bodol ni bisingle awa hai security rok naimo thangni bisingto जों प्रशासन तो अलरेडी दंगो न सिनि थानानि दंनाय सिनि प्रशासन ताइ जों अरो एक्सट्रा भाबे सिनि सीआरपी दंगो सीआरपी केम जाहाते गानाबा ओंखाय बरक मोटामोटी दिनैसिम डिउटि बरक खायदों लेभेल के हामबाय हाइके जेआर निउज एन्ड एन्टारटेनमेन्ट चैनल नि बिसिंगति अबनो जों कुबुइ मांक्लि रनो फुरुंना दिगे थाङै दङ नरक बरक बो अबनो जेता कुबुइ आबो तामो खोना ताइवाइसा हाइनो हाइ जों लाइभ शो बो खाइनाय लाइभ बो फुनुगै दंनाय फुं रकनि बिसिंगनो दिबर जरा ताइ हपुंगाया सानो जों फुरुंनानि साइटियाव गानो जों जे ईश्वर कृपा खाइ दंसाक इनके अबनि बिसिंगनो आं निजि खुदबो एसे तिप्रासानि बिसिंगो गुरुनि साजलानो खरकसा दिखित अंगै बरकनि सामुं टांबो टांगो तिनि जों अबहाय याफ्रि मानजुमानि यागुलो जों अबनो खोनाका जे कुबुइतामो रायदानि बिसिंति जों बुसकांगो फलगै थालायनाय ताबो जरा जराव जों चिनि सिदान रगबायबो मालायनाय बरकनि बिसिंगो तामो तामो मोटाइ खलायजागै दं तामो तामो अ जागा खलायजागै दं कारण ताङै हमाले गोबांमा जों जेनेरेसन टु जेनेरेसन जों मोटाइ खलायमानि नुगु जों मेला खलायमानि नुगु जों पान्दा गोबांमा कट कट खलायमा नुगु किन्तु इन्डिभिजुअली इन्टारनेलि आबो तामो खलायनानि बागै आबो तामो सामुं टांबो तां आबो ब उद्देश्य आबो सायमाइनिया हायनि बागै जों सिनानि बागै जों बुसकांगो ताइबो नाय दंदि तिनि जों एडभार्टाइजनि बिसिं खोनाताइबो सालायनाय जों खोनाताइबो सिलायनाय जोंनि सिदान रंनि बिसिंथिबो जों गुबै तामो जों सायमान लायनाय जय सुब्राय जतनना हामबाय।